wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqis syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa innadz zalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahul haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun mingkop jika sangi sedurunge sira Muhammad min rasulin saking rasul sapa wae wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin wa te kang aran rasul ku nabiyin ku nabi umira kang den perintah sapa nabi bitablihi lan nyampeno dakwah bitablihi lan nyampeno dakwah wala nabiyin lan ora nabi. Manane nabi iku lam umar tegese ora den utus sapa nabi bitablihi lan nyampeno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna kecuali nalikane maca sapa nabi. Ora tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci alqoi numibakno sapa asyaitonu setan numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane nabi qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan mak ing perkara lesa kang ora ana apa mae kumnal Qur'ani saking Qur'an. Rupane mimma rupane perkara yardhu kang seneng ku ing mas sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat Qur'anan teman-teman mau sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin Najm dalam surat Najm. Bi majlisin ana ing siji tempat ming Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bil ko syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisani ing atase lisane Kanjeng Nabi min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqai syaitan. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal khoroni kulaula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Tilkal te mengkono-mengkono lata lan uzzalan manat. Tilkal te mengkono-mengkono lata uzzalan manat iku al khoroni iku pira-pira pelantaraan. Dia burung-burung pelantaraan, sesuai perantaraan al-ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafa'ate lata uzzamanat iku latur taja. Yektene soden arep-arep apa syafaat. Afarifu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah ilqa syaitan utawa ayat wau ayat sing dianggep ayat maksud. Summa akhbarahu mongkono nyiritani ku ing Kanjeng Nabi sapa Jibril bima kelan perkara alqa kang numibakno ku ing sapa setan ala lisani ing atase lisane Kanjeng Nabi. Ing dalika saya mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah, fasal la mongko ngeke hiburan sapa Jibril to fasul ya mongko den hibur sapa Nabi. Dia dil ayat iklan ayat utawa fasal la mongko ngeke hiburan sapa Allah samire. Nak Jibril ya krana diutus Allah, nak Allah nggih krana ngutus Jibril. Dia dil subhanahu. Dia dil ayati lan iki ayat lihat makna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan saku mongko menghapus sapa Allah. Mana yuktilu tegese batal sapa Allah mak perkara yulki kang lumibana apa setan. Sumayuki mongko nuli ngukuhna sapa Allah nguwatno ayat ing boro ayat Allah. Manane yusbiduha tegese netepno sapa wa ing ayat. Wa te Allah iku alimun sing pirsa bil ko setan iklan oleh numibano setan maing perkara. Perkara kang disebut apa mah. Hakimun turdat sing bijak fitam kini ing dalam oleh ngekei kesempatan Allah minhu sangking ikilah setan utawa minhu min ilko setan ya. Serasa kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing mah. Liyaj alama yulki setan. Liyaj ala supaya gawe sapa Allah mak ing perkara yulki kang lumibana apa setan digawe fitnatan ing isu ta ing fitnah mihnatan tegese ing ujian.
Liladina kedhe wong akeh fi kulubim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakun tegese kemamangan wanifakun lan kemunafikan. Wal qasiyati lan wong sing atos sapa kulubum apa atine alladina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Maknane atos angkabulil haqi sangka nampa kebenaran. Wa inna dzalimin lan satemene pro-pro zalim il kafirin tegese pro-pro kafir la fisika kenyektene ing dalam perpecahan baidin kang adoh. Khilafin tegese khilaf pertentangan tawilin kang panjang ma'an Nabi semertane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pro mukmin. Hai tujaro sekirane lumaku ala lisan ing atase lisane Nabi apa dikru ali hadihim. Apa nyebut pangerane kufar bima kan perkara yuridi kang ridakno apa mak ing kufar. Tumatola mengkono libatala sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayuki setan. Dalika ing mengkono-mengkono mayuki setan. Ini di Romono tenan ini termasuk ayat yang paling membingungkan semua mufassir ya, mulai di karangnya tafsir sampai sekarang. Wa balani malik. Terus di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Mulai era Ibnu Jarir atau Bari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 1911. Ya, sampai era saniki. Termasuk sampean bingung berarti padha ulama-ulama riyen. Wah, terus bingung niku ya sah. Ulama riyen ki sering napa bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran, dikane ulama-ulama ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran. Itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau suwa qodiyah, dalam bahasa Arab qodiyah. Di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Nah, wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Quran? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, terus kacau kan? Itu gale ono kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rodo ilmiah tapi mantel lo kiai yo menungso salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae. Iki ora tau salah templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiai ini kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra seneng ya, paham. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qodiyat. Qodiyat itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qodiyat napa? Asy-Syifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini tuh sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat zuhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis Sahih itu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados ruhin ora jelas-jelas seneng deh. Cocok iki nasaman suwi sesuk wis salate dhuwur gak 4 rakaat tapi pira
rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat zuhur 4 rakaat jadi 2 rakaat ya berarti mansuh kan, yang 4 rakaat menjadi apa? 2. Ana sahabat sing rada ora sopan, mulane wong ra sopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan rawani napa ta? Bareng Nabi badhe kondur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat zuhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini zuhur. Kepantas lali, panas-panas nembok zuhur. Tapi memang riwayat itu antara zuhur dan asar. Sampai ada usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi zuhur be asar. Maksudnya wong lalinan itu pirang-pirang. Sahabatin nerangnone zuhur lah, tapi ini lali asar. Tapi ndok rugen. Kados ngaji kula kan potensi di pelintir kan pun kata siji sing niat, nomor loro sing lali, paham ya? Nomor 3 merasa iling tapi goblok lah, itu melintir padha repot toh. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham ya? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham ya? Jadi potensi keplesetnya hadis itu memang di rawi yang begitu. Karena dari Imam Malik ahli hadis itu masalah, bersing soleh, itu mesti ngatane masalah. Terus gawane wong soleh ora pati cerdas banget. Gawane wong cerdas nambahi. Ayo perkara kabeh dari mereka orang itu. Ayo gawak, anak sing ra jujur melintir kan, ruwet menes secara politik nopo melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rodok gablek jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, ya Rasulullah, aku siroti sholat amnasita ya Rasulullah. Niki sholat model kosor nopo pancen jenengan lali. Padahal sahabat bagian gue seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha melintir jenenge dene cocok wae wong kan. Cara dadi 6 rakaat dene protes wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes bareng. Tapi dilihat tanya. Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Ini salatnya dikosor atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede. Kullu dzalika lam yakun. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Nah, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan, tapi ternyata Nabi pede, kullu dzalika lam yakun, enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Lam jawab kullu dzalika lam yakun itu Nabi ape tidak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, tanya Abu Bakar Umar. Apa betul itu terjadi? Ahakun maqalahu Dzulyaden. Ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Sahabat semua bilang qalu na'am ya Rasulullah, iya ya. Dan Abu Bakar orang ngomong, saya malah ngomong perkara Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Karena wong fikih paling bingung ngadepi hadis itu. Lha iku omongan ping pira wae. Tapi yo aja tiru. Ora trimo omong-omongan bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dia. Terus kedua peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi jauh tiru ini kalau cerita nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk manani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eleng-eleng ya, kenapa? Ahzab itu koalisi, jamu hisbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasoro Najron dan kafir nopo Quraisy itu berkoalisi bersekongkol melawan Nabi, disebut nopo Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir, orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah ketika Nabi tidak imbang itu Nabi ya lucu ya, Nabi ya ketok Nabi ini. Ya Rasulullah ini perang tidak imbang, menurut anda gimana? Jawab Nabi, ya sentai ini yang Madinah nak diserang ya dilawan, nah ora ya wis. Mati Allah, Nabi nganggep mati kan biasa, mati Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas sing cara sahabat ya darani kurang ajar tapi ndekne sahabat.
Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi? Ya Rasulullah. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ana hikmah. Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun. Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu? Jadi Nabi cek tenang. Maksudnya piye jadi Nabi? Ya kalau itu wahyu ya samina wa ata'na tidak akan mengurangi dan tidak akan menambahi karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul dari Nabi. Kak, itu pendapatku. Lah ini hadis saya, enggak ini pendapatku ya. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Jika kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi, al-qaulu qaulu, itu pendapatan yang benar. Akhirnya disepakati, dipapak, dikontak, tengguri, tengkontak. Setelah dikontak, gak rasional juga, tetap kalah kan. Terus dari Nabi, aku itu Nabi, rohku urusan akhirat, paling nantinya pinter gue. Akhirnya Salman Al-Farisi punya ide dibikin apa? Kontak. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang gak imbang itu bikin apa? Kontak. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik, aku iso menculot. Terus damel nopo? Honda. Kira-kira apa jurang itu kuda terbaik, iso nopo? Menculot. Terus akhirnya bikin Honda. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Ingatkan ketika Nabi berkali-kali ragu deh ditakoi. Ya Rasulullah, ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak, itu pendapatku. Nabi jujur antara ini wahyu, saya kan boten. Kiai ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saya ini jarang mau ikhlas, gak salah minta belak gerembeng. Lucu kan, itu kan. Kalau Nabi ndak jujur, kenapa? Pendapat pribadi. Saya pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Ya udah jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Nah, hasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi alati terus nggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Oh, apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Kalau baleni balik ya, ma kuntu napa ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku itu ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep ae rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di apalan Quran kadang yo nglali, salah nyala yang sak donya yo tahu lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad atkaroni ayata kita wa kita kuntu unsitu. Muga-muga cahku diwelasi pangeran oleh deres kok rontok banter aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanu keriu kafala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya tidak lali tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wis akhirnya enggak dianggap omongan sing batalno napa salat. Paham ya? Terus Nabi yen ate salat wonten dugi imaman mun badhe takbir terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi salat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa Nabi ora sok suci kowe ono isun Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya, sama tidak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumuz dzakaru walahul unsa tilka idzan qismatun bisa. Tapi enggak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat, wa Lata, Uzza, nopo. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa seruwing-seruwing krungu, pokoknya ono ayat
tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wah iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sampean lata uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu, akhir surat Najm sebut itu. Aja sebut anahu adhaka wa afka wa anahu amata wa ya terus sing sujudnya pas sebut itu surat Najm. Wa najmi wa ma dalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in wa ila wahyi wa allama syadidul sing guri-guri napa biasa afaroe seperti afaroe talilakto atau kalau ain tahu ilmu ghaibi bahwa yara amlam yunabba bima fi sumsa wa ibrahim alladhi wa fa'ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak terus niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Ngomong Islam ya kerasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat. Ya kok ngakoni. Nah terus setelah sahabat jagungan-jagungan itu ngerti. Dari wong kafir tumben Muhammad apian. Nabi gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Ora iso namane gaya Jogja mbok les piye manane satmul alihah miso iku nabi miso iku lafate satmun kok ya tetep maknane apa miso. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaji. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Naik mau terus Allah Ta'ala fayan sakhuwa humayulukis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil terus semayuh kimuwahu nopo ayat itu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afaro'aitumul lata wal uzza wa mana tasadisatal ukhra terus ala kumuz zakaru walahul unta tilka idang qismatun dis. Dan iki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi. Ya mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa lali. Niku mari tambah kacau. Gue jadi khawarit, anggotnya jadi nopo khawarit. Jika Nabi itu biasa, dibantah sahabat itu biasa. Tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu. Yang menyatakan tidak nopo wahyu. Tapi sama rasa bujuruk-juruk no. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wis jelas ana hadis makuntu ansa walakin unassa liasun. Aku ora lali tapi diparingi lali beda di napa sunnah. Umum Nabi ra tau lali repot sampean. Ngaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali gue sujud sahwi. Akhirnya ono syariat sujud nopo sahwi. Pemenang peristiwa haji wan iku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad tamattu kira. Waduh padahal Nabi hanya hajatan wahidah. Kalau baleni malih Nabi itu hajatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Jadi kok haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak Nabi fatwa ini paling lali, ayo dielingno. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu, napa jenengan boten eling, nak sing ngengken haji ifrad jenengan, ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora ya. Aku beda mbek kowe.
berkali-kali haji poso wisol ge ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol. Lastu kahayatiku mau ora kaya kowe jare biktu yutumini Rabbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah repot. Lah pentingnya ulama iku. Ulama iku sing duwe riwayat dilali, di khususiyah. Ya wes akhirnya mengenai omong kosong, wong ra butuh ulama itu omong kosong. Tetep wong butuh ulama, sing ngaji ne wae sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama itu wong populer, wong hebat, tetep kalah bagi gede. Ulama bagi gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener ulo, kan gua pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Ana wong sakniki niku kuat aja. Wis kuat aja. Kita ini yang alim, takdir tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ mau kitab bener bora, ilmu ne botok bora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf sampai kita jadi kayak lokal lebih nopo nasional. Kue gelo berarti kue orang ulama, ulama sih gampang nopo gelo. Jadi kue kudu itu iku atau dari pengira. Kulo biasa, tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan nih. Karena akhirat sudah populer pulau yakin udah tuh, aku yakin. Tak berkali-kali tuh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Bedine tak ancam, jenengan kiai itu nyotok, aku kiai itu akhirat tak ancam bedine. Karena repot itu tadi. Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama, masa Imam Syafi'i salah, roh aku tak dudono tak diri ini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid, nak waktu maghrib itu wong wudu sholat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti hilangnya mego. Biasa tentang Imam Nawawi ngetikan walaysa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadisnya. Tenang aja, padahal sing ngomong ashabnya, kenapa? Gak apa-apa misalnya sampai suatu saat sampai alim alama fatwa ini Gus batal demi hukum, gak apa-apa. Kayak kasus B3 kamu gak apa-apa bilang ini, gak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok, pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus apal tahun plus juz aku tulis siji misalnya apa lah. Ya gak apa-apa saya ngomong-ngomongmu lah misalnya begitu. Tapi itu, ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Sama karena kita Pak bingung. Ada masohahau Nawawi fil Raudhah. Tapi masohahau fil tahqiq gitu. Wongnya sitok ini kitab Raudhah, ini kitab tahqiq. Dan saya punya kitabnya semua. Sekarang wong sitok. Ibah Nawawi pas jaga bumi wong sitok ngarang bariku muni. Kamu bilang masa ulama lupa ya ndak mang itu ya sudah begitu sunnah pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu besok sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa enggak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia. Terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih situ karena ini urusan dunia ketika ada Nabi. Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyaku. Gue lebih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh do. Yo gitu. Misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku berukan pinter dia. Buatan fair mawon pinter dia.
Pinter kan cara golek utangan, itu tetep pinter kan. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan. Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan. Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pokoknya urusan kerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawa, sama tak ceritani ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Perkomancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawa. Cung kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok ora abang kena apa-apa kowe dipriso. Wah, kelompon payu rabi. Nabi ku kok iso maksudnya wong perantauan lagi seminggu wis entuk apa? Bojo. Nabi ra iso. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada apa? Nabi. Apa pinter? Paham ya? Jadi itu kudu roh. Jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Lan golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten Salman Al-Farisi. Ora kok kowe mending ngene. Wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ora oleh wong sunae ngono iku urusan donya, tetep nyatane kabeh tarik sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyijaran Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok dukon perang tanding bangune sahabat iki biyen to kabeh tapi bae ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding jagung tokno jagungku tak takon. Dari Nabi ya iya jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu wis bayangno. Wong kiai perang ora lucu, pemenang apa? Nabi. Lho boten sampean ben ro, makanya bener qodiyat. Qodiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi kanjeng Nabi, jangan kamu Umar. Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, aina Ali, jadi Ali di mana? Tengkemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang, tengkemah. Gua armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Mbak arani rasupan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku yo lucu, Nabi. Yo fatu celuk Ali. Jadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi mari si ilmu de kangelan yo mari si napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kita ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing di konsep Khandaq ku misalnya Salman Al-Farisi, kok sing perang tanding Ali, coba pepe darane Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra ro, ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi ini kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cung aku mau lali. Nah lali ini Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus nawai. Tapi nak mangan nanti kelebihan ngombe ya mbos. Pokoknya Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan naik. Iku rezeki kau pengen. Ya apa sahabat yang lali? Yang parah itu bali. Jima, itu parah tuh, itu parah, itu sarap berani. Yo no, sahabat yang lali no. Dari kumatur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kau rusak? Badhe ngloni bojo kula padahal napa Ramadan. Dari Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso rong wulan, poso Ramadan ora keturutan jima malah kon poso rong wulan berturut-turut. Yo nak ngono, faat imsiti na miskinan dari Nabi kowe ngekeki wong suwida miskin. Jadi nganu sebut wong paling pelarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan kadepi kere.
Lah iya, kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling marat ning desamu. Bener to Nabi? Ya Rasulullah, ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa, wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe wis sak keluargamu. Wis iso jima, iso entuk. Ayo Pak, kabeh ahli hadis sepakat hadis iku sahih, kemproh to. Wis jima dikek kafar ora kuat. Malah entuk. Ya wis ngono iku kelakuane sahabat ngono. Lah terus darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semoga ora hadis ya pelecehan. Lah kula tuh sering berhadapan-hadapan mbek kiai normatif, ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iki Imam Bukhari, Imam Muslim diarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap ini secara etis? Lha kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahannya teniki, paham ya? Kabeh hadis hukum baru kae wong salah. Ya baru kae wong napa? Salah. Kok ora ono salah, ora ono hukum. Iwa kaya ana polisi baru kayak kriminal. Bukan ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing lahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Ya kok ngono wae menungso. Gara-gara wong sililiten ana pabrik tusuk napa gigi. Lha berapa miliar tak desa Indonesia. Mau barokah selilitan. Ayo sing profesor ekonomi ra iso ge lapangan kerja, kutu mbek selilitan. Iso melane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso ge lapangan kerja, kutu. Iso iku pangeran. Lawanan nak gelem wae ora iso. Yes ngono pangeran kadang salah dadi hukum sing dikenang ila yaumil qiyamah. Kalau nu gadah cerita, wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati, bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia. Sampean wae apa? Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra alim seneng wong alim mergo alasane almaru ma'aman. Padahal hadis itu terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Itu baru kayak celaka iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah, ini ngono tenan. Nabi pas khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid, ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jam melaku-melaku baik bola terus cerita. Dawuh Gus Bah ini bisa. Kan Mustafa itu orang percaya. Soalnya gedebuse Ruhin. Utawa ora niat bodoni tapi pelupa kan blok potongannya. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini enggak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah, hatta astasida, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaban enggak. Nabi pas khutbah ini rumah tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terang kiamat, praharan rokok, swarga. Waro gini, ya di masjid ngakak di depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok aman bakas kiamat terus? Kiamat jambak itu kapan? Mata sah. Ya bener, gue bakas terus orang jelas tanggalnya. Jadi kurang ajar ya. Itu kurang ajar toh. Itu kurang ajar. Wabe sahabat memandang dengan kebencian karena nggak suka kan Nabi khutbah kok tiket disomasi. Tapi dasar bukti Nabi nggak jawab terus khutbah. Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagongan do omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku piye? Ora pancen Nabi pireng. Pancen Nabi ya pireng. Dasar wong beduwi ana sing njukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni. Nabi cek terus khutbah. Ping telu akhirnya tambah banter ya Rasulullah, mata saah. Kiamat itu kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atat salah aja. Ma'atat salah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa boy? Ketenan kan mikir. Fawwah ma'atat tulah kabiro sholatin wala sodakotin. Kulo boten gak ada persiapan poso kata sedekah kata. Walakin ni uhibbuka. Ge modal kula namun seneng jenengan. Itu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba.
wong sok ben swargane bareng sing seneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digoda dalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim. Apa hadis ini berangkat sangka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum Manhabah itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika tidak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis apa? Ahadi. Ini mutawatir di depan apa? Ono mangkel none barang. Itu sahabat eling tenan jawab Nabi perkara bantah-bantahan barang. Paham ya? Tapi coba tiru kok ono sing takok ya. Niki sebuti Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu wis. Anut-anutan, nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis kreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya apa yang dialami Nabi, dialami sahabat ya itu sifatnya lali, cek rodok rasupan macam-macam lu napa normal. Ora usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki lo kepengin jenengan kudu yakin dari riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li asun. Aku ora lali tapi be Allah diparingi lali. Ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang enggak mungkin kan wong ora lali ku ora mungkin. Wis top-tope wong tetep lali. Mulane Quran buta mushaf, misale hafite lali ku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane kira hafite wa alimun. Amang dene alimun hakim ta hakimun alim ning surat Yusuf alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim mulai naterian mau datang Kudus ini kan berposo Ramadan rahataman Quran. Ayat tu ahadukum antakuna lagu jannatun min nakhil wa anabin tasrimi tahta al-anhar lagu fiha min kulli thamarat wa asqal kibarus wa mata maluna khabir iki tok dari makmume Basir. Sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge Basir, imame ilinge Habib. Lah akhirnya makmum liyane delok-delok. Nanti repot, lu macam manusia, apa aja apa? Saya ngeling Basir ya ben Basir, saya ngeling Khabir ya Khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok. Padahal pas sholat raweh, pas sholat apa? Ya akhirnya rumusnya apa? Ya delok kan? Gak dibang bantah-bantahan Basir ben apa? Khabir. Amin. Terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kau disinten iya. Tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain enggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar. Enggak ada peristiwa itu. Karena tidak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya semua. Ya itu ulama. Ya. Biar usah melo-melo. Ulama itu boleh-boleh begitu. Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrul Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Ini boleh sampean berdukung sapa ya ora roh. Ora roh madzhab sampeyan. Yes, ora roh madzhab sampeyan ora roh. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu ngendikan lucu, wis seni, kula seneng Nabi jen seneng. Nabi itu nopo kan? Sama tak cerita nih, santri gak sering kodok subuh, ngerti kodok subuh, sholat subuh. Lu nguniku ya ono hadis, macam Nabi yo tahu kodok tenan, ya repot kan? Dan hadisnya sokai, mau bedanya Nabi pisan, Pak Umar nopo pisan. Tapi nak gue menira tahu keliru nih hadis sokai jelas Nabi nanti nopo kodok. Masalahnya beda kita kan jumlahnya kan. Tapi konco kula kurang ajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, cangkem kok. Ya Nabi kan kodok pisan jare niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, dia. Ya Nabi itu kan puasa Senin Kamis ya arang-arang kan, tapi puasa Senin Kamis sunat ila yaumil ya. Sampai tak ceritani, ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kulo nak sering sinau usul fikih.
hadis kunut ya kunut kados madzhab Syafi'i ini. Kowe jodarani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe iku. Coba ono NU ono napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim. Sing kunut ku Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik boten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. Oleh goblok ora barbar. Mulane kula nek takok Gus jenengan kunut ta mboten aku iku lama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nah Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani boten napa sunat. Lah ana partai-partainan polling aku ikon menang ya menang telu kan. Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan? Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Itu masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa na usaya asad Allah wa Rasulullah. Ini utang teks Muslim redaksi ini ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing dongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzikwan wa usaya asad Allah wa Rasulullah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik Allah. Dia sunatun ila yaumil qiyamah. Jadi sampean tak bedai Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, maksud sedekah melitangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kamis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan, tapi pasal Senin Kamis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah nanti lo kiasiku ya perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang kasus kan, apa? Kasus. Tapi memang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat tapi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Iqla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Nek ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nek ora salat subuh jadi Nabi. Cara mriki nggih jam kali. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya bangunkan. Oh, dari Bilal. Ah ternyata Bilal keturunan pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keturunan. Mana ana kiai kok fanatik nemen-nemen ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dhek gegere gak karuan paham biasa mawon. Jumlahe eling-eling mawon. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, ya Bilal, janjim piye? Ya Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhadta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami keturunan ya kacau to Bilal. Dari sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya dari soal kodok kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan? Kula nggih ngalami kados jenengan. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat kodok? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas kodok ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali kodok barokah ditemukan hukum kodok lah disunatno. Saya ini santri nak kodok rawani adzan. Malah nek kena kodok kan kudu adzan tenang. Iki sunah Nabi nak kodok iku apa? Adzan. Paham gitu? Makanya tidak usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi apa setan itu tidak masalah. Artinya tidak masalah toh nanti tersortir. Ya, napa
sortir. Disebut fayan sakhuwahu mayul kisyaiton summa yuhkimu wahu napa ayat. Dipaham ya, misalnya ono kiai salah, nyatanya ya ora dadi musibah kanggo agama ya baik-baik saja. Mulai dulu tuh ada kiai punya kasus, entah penipuan, entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja. Karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh nopo dokter. Polisi sing kasus oknum ge kathah, wong itu tetep butuh nopo polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno, tenang ae, agama akan baik-baik saja. Wana, kula resah nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masa nek wong awam salah terus gak dihisab, ki malah utek elek iku ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa, Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa ora ana, kabeh salah ya ana napa kisah. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca sing komentari Imam Sawi. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Oleh wis entek ngamek, oleh ora percaya entek ngamek. Kula waca mawon ben. Nek sing alim iku iling-ilingan, nek sira ngalim ya ben tau krungu wis. Ben ngerti nek ulama khilaf niku biasa. Kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma dzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Ar-Razi jare amma ahli tahqiq faqat qalu hadhi riwayat batilatun maudhu'ah. Nah yo cerita sing diomongno Imam Suyuti sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Kita aja melok-melok kira ulama. Tapi nak kula setuju Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyah itu normal. Kenapa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Ya tersortir. Itu normal. Misalnya kasus utang, itu kan ya normal. Rasulullah jabak ya nanti utang. Bahkan ketika beliau kabundut, iku jek nanggung utang be wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mane umate terus diutang BPKB barang itu biasa ya. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Dir'an baju rompi. Ning wong Yahudi sanggepe ning non muslim. Lah saiki do keterusan kan do ning Cina jaminane. Lah wis ben kok. Jadi Spanyol ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Lah ngerti aklate Gus, kunut ora kunut sunat di. Ya nabi kunut ya tahu. Ora kunut ya tahu. Mosok terus tafsiri nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU be Muhammadiyah ora ono kaitane be NU napa? Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhabe mazhab salah saudarane kunut gak sunat nak Imam Syafi'i. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Melane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali. Malah ada yang bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Sholat sunat qobliyah itu sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama, tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan itu. Ya kira rasa anut aku goblok ya anut aku paham. Tapi kula sering boten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham ya? Iya kan. Kula sering damuk iki ya cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunah karena Nabi melakukan. Tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya kesono bener aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa? Meninggalkan. Ya perkara kan ngoten gitu. Ya memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa. Apa bapak kowe sregep sunat terus udarani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Dipahami ini kita niati ngaji fikih jadi sampean ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil ya maka siwakan ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu sedekah. Masa Nabi sedekah terus dia buatan ya Nabi pernah ngurus keluarga, medui tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil tapi tak kodok buatan itu kan kasuistik ya. Ini saja nih orang apa-apa nak sampai yakin dan syaratnya wani adan Pak. Syaratnya wani apa? Oke, syaratnya wani apa? Adan. Oke, wani adan ya monggo. Padahal kadang kodok wageng sing kodok itu separuh.
Podo-podo ageng kadang sing kodok napa? Iku nek disunatno jamaah, itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Ada dua iso dadi jamaah tandingan. Wong ngeri tenan lho dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi mah akhirnya Bilal disuruh azan terus salat subuh napa? Jamaah. Mulane tegere bab kodok wa yusannu fil kodok jamaah. Kama warada fil hadis ngene-ngene. Paham ya, jadi sekolah suwon Basyariah Rasulullah itu gak mengurangi derajatnya sinten Rasulullah. Justru itu jadi sunatan muttaba. Eling-eling ya, makuntu ansa walakin unasna nawa li as-sunnah. Jadi aku itu lali, tapi sering diparingi lali pangeran ben lali ini udah di sunnah. Jadi bentuk jadi sunnah ila yaumil qiyamah. Wala yazalul ladina kafaru lan ora dikse-kse sapa ladina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladina. Nggih, dene wali alama iki. Wali alamalan supaya ngerti sapa ladina wong akeh utu kang den paringi sapa ladina al ilma ilmu ay tauhid tegese tauhid wal Quran lan Quran. Wong sing terpelajar iku ngerti anahu sak temne Quran iku al Quran tegese Quran iku al haq iku barang hak mirobika sange pangeran sira. Fayuk minu bihi mongko dadi iman sopo ahlul ilmi bihi lan Quran. Fatuh bisa mongko dadi tenang etlat maina tegese dadi tenang lagu krana are Quran apa kulo burung apa atine para ahlul haq utawa ahlul Quran utawa ahlul ilmi. Wa inna wa ta'ala ila hadil ladina yaktina nujuna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ditunjukna ila siratin maring dalan tariqen tegese dalan mustaqim kang cicek ayat Islami tegese agama Islam. Wala zalulan ora kincir-kincir sapa alladzina kafir wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamakan sakjen tegese kemamangan menuju sange Quran. Dan iki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lalillah wong kafir ya wis napa ra ragu. Jadi karena iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno di sing gaweane setan, di sing asli. Disebut waliya lamal ladina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon, sing biasa merengut nggih merengut mawon, sing biasa guyon nggih guyon mawon. Ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Ora sing wis ra seneng kowe ra malah ya tetep ra seneng goblok. Mulane kula kiai di model ngaten iki guyon terus. Jalan sing ra seneng, Gus Pak ngaji kok guyon terus aku ra cocok. Lah aku ra guyon lan aku wis ra cocok, manjer sawale ra cocok goblok aneh-aneh. Aneh-aneh, ra cocok ora sabuk bela-belani. Paham ora usah apa? Bela-belani. Jale ke di bojo, mari ke wani wong lanang, lan aku ra seneng. Ya wale ora seneng sepen wayang, wae sugih, wis biasa ae. Cek wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wayahe napa? Kesuwen. Anggo nak seloro seneng meneh biasa. Ora usah alasan, seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantes ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes. Masine yo ora. Zaman rong wanita mulai mempertimbangkan wah yo goblok aneh. Wis kawan mapan, kawan apa? Mapan kawan wong lanang. Tak untunge kok diwedi barang iku terus barokah kira gitu kan. Paham ya, jadi Dewi Imam Ghazali ora ono seneng gedhe ngono alasane ora ono. Mulai dhisik seneng gedhe ku tanpa napa alasan. Sayyidina Umar wae sahabat kabeh ora seneng, kok wong kok kereng kaya ngono. Jadi Sayyidina Umar malah beneran kena ora seneng kereng kuwi. Jadi tak sebutin, malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi mengsem. Lha tenang aja dia jawab piye karepe. Wong disalahno kok tenang. Ya sudah. Klarian gini, bapak gini, lu parah di bangku lo. Bapak harus meneng, apa kamu udah meneng ya? Ternyata ketika saya tanya alasannya, santri masyarakat itu bingung, mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji, bingung ngerobisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan, mulai utang, keluarga, macam-macam. Lalu jangan ngaji, bingung ngerobisan kan double. Padahal hiburan dangdutan itu nyeneng lo, mergo ngelalek no masalah. Dan nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Lha iku istihate kula, istihate bapak. Nek sampeyan ra cocok ya ora apa-apa. Kok wong nak wate ora kuat, nak lucu ya dadi elek tenan. Ya senajan sing nape model sampeyan nak tiap mulang nangis ki monggo iku hae jeneng. Sing kula guyon ya hae kula.
Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah. Kowe ora usah mikir lho, Quran kok disusupi setan, kok wong kafir rak mamang lho, nek wong kafir selawase. Lah wong mukmin kok ora ragu, ora ngarah, wal ya alamal ladina utul ilma. Ini wong seneng wae. Ono calon